Sì sì La messaggio è perché una settimana fa l'acqua l'acqua arrivò qui Non è che non è che non è che L'acqua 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 è arrivato Ah, mi piace poi E lei ha messo l'acqua l'acqua lì Questa è un'acqua nuova Che ha messo l'acqua Vedi che tutta l'erba è piegata Perché è la stanza dell'acqua E' molto potente E' molto potente Vedete il cordone E' un'acqua Nammù c'è Nammù c'è Nammù c'è Molto L'acqua C'è C'è Grazie a tutti